Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри иртнӗ виҫӗ ҫулта самай улшӑннӑ. Хуласен сӑн-сӑпатне лайӑхлатма федераци проекчӗсене хутшӑнни пулӑшнӑ. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулнӑ тата ҫывӑх вӑхӑтра мӗн тума палӑртнӑ? Ку ыйтусемпе Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пулнӑ май кӑсӑкланчӗ. Куславккари Атӑл ҫыранлӑхӗ икӗ ҫул каялла палӑрмалла улшӑннӑ. Кунта амфитеатра, куракансен зонине ҫӗнетнӗ, ҫуран ҫӳрекенсем валли меллӗ ҫулсем тунӑ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча лаптӑкне йӗркеленӗ. Ҫыран хӗррипе хунарсем, саксем лартса тухнӑ. Мухтав мемориалне те йӗркене кӗртнӗ. Кунта ҫапах та ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Паянхи кун тунӑ проект набережныйне хитрелетме, вырнаҫтарма. Эпир уна халь кӗтетпӗр тухма экспертиза. И экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн федеральный бюджета кӗресинчен шутласа пыратпӑр. Хакӗ унӑн пысӑк тӑрать. И ҫавӑнпа та хакӗ пысӑк пулнипе хамӑрӑн республика и хамӑрӑн муниципалитетӑн укҫисем пирӗн ҫитсе пыманнипе кӗтетпӗр эпир хамӑрӑн федералсенчен укҫасене килмеллинчен кӗтетпӗр. Ну вӑл пирӗн проектпа урамсене тата придомовойсене пысӑк ӗҫсем тумалли вырӑнсем. И каласассӑн икӗ теплоход пырса ҫыпӑҫмалли вырӑн тумалли пулать унта. Ӗҫӗсем пысӑк, ӗҫӗсем пӑхса пыратпӑр, тӑрӑшса пыратпӑр, тӑватчӗ шутласа пыратпӑр. Николай Владимиров геометрика парка та ҫитсе курчӗ. Кунта ҫул сараҫҫӗ. Хула ҫыннисем ыйтнипе рабочисем вун-вун тирӗке касса пӑрахнӑ. Кунтах паллӑ вырӑс математикӗн Николай Лобачевскийӗн ҫурчӗ те вырнаҫнӑ. Ӑна та ҫӗнетес тӗллевлӗ. Парк хула ҫыннисене канма та, уявсем ирттерме те меллӗ вырӑн пуласса шанаҫҫӗ. Ӗҫсене Экоцвет пӗрлешӳ чӳк уйӑхӗччен вӗҫлес тӗллевлӗ. Сӗнтӗрвӑрринче те ҫыранлӑха нумай тимлӗх уйӑрнӑ. Кунта хӑтлӑх кӗртес тесе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Ахальтен мар вӑл хула ҫыннисен чи юратнӑ вырӑнӗ. Малтанах каласа хӑвармалла, укҫасем вӗсем федераллӑ бюджетран килнӗ пирӗн пата. Набережные тетпӗр ӗнтӗ, уна ремонт тунӑ. Ремонт, ремонт ӗҫӗсем пӗтеймен-ха. Кӑҫал октябрь вӗҫӗсенче пӗтӗм ремонт ӗҫӗсене пӗтермелле пирӗн. Сӗнтӗрвӑрринче пулас шкул вырӑнне те ҫитсе курчӗ сенатор. Коновалово микрорайонӗнче ку пӗлӳ ҫуртне тӑвасса тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Унта 375 ача вӗренме пултарӗ. Халӗ свайсене ҫапса кӗртеҫҫӗ. Никӗс ҫывӑх вӑхӑтрах хатӗр пулӗ. Ҫак шкула пирӗн июль вӑхӑтӗнче тепӗр ҫул 23-мӗш ҫулта сдавать тумалла. Кунта халь пока фундамент ӗҫӗсем пыраҫ, свая ҫапатпӑр. Ҫак свайӑсене ҫапса пӗтернӗ хыҫҫӑн рострик туса подвалта этот ҫӳлти этажсене хӑпартма пуҫлатпӑр. Кӑҫал Новый годчен пирӗн 150 миллион освоить тумалла. Ҫав суммӑна освоить туса кӑҫалхи графика хупасшӑн. Каркас хӑпартса пӗтерсе котельнӑй лартатпӑр. Пожарный резервуарсене вырнаҫтарса хуратпӑр. Шкулта спорт залӗ те, уявсем ирттермелли вырӑн та пулӗ. Строительсем ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ объект – хулари стадион. Ӑна 100 ҫул каялла хута янӑ пулнӑ. Кунта темиҫе ӑру спортпа туслашса ӳснӗ. Халӗ тинех тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Объекта юсама демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 48 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Проект тӑрӑх кунта футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Синтетика сийлӗ чупмалли ҫулсем те пулӗҫ. Пурӗ 270 куракана йышӑнма пултарӗ стадион. Хальлӗхе ӗҫсен 75 процентне туса пӗтернӗ. Объекта юпа уйӑхӗнче вӗҫлеме планлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.